ar ganiad y ffanffer, a wnaeth cwm cnoi sefyll, y ffanfferwyr. Braf clywed bod yna deilyngdod unwaith yn y rhagor yma yn y Fflint. Mae'r goleuadau yn chwilio am y buddigol yng Nghombil y Pafiliwn. Lle mae e? Dyna fe y buddigol felly ar ei drad yn mwynhau y cymeradwyaeth y dorf yma yn Eisteddfod yr Urdd Tir y Fflint 2016. Cwm Cnoi yw llysenw'r gŵr ifanc yma. A fe yn ôl y beirniad oedd bardd mwyaf gwreiddiol a hyderus y gystadleuaeth ac yn daith yn gwbl deilwng o'r gader eleni. Lucy Jones, dyna hi ac Owen Sharples o Ysgol Uwchradd Ceycona yw y cyrchwyr a hwythau sydd ar y fraint o arwen y prifardd i'r llwyfan. Dangyfeiliant y dorf y merw'r pafiliwn. Cai'ch atgoffa chi i Cwm Cnoi gan i am gymoedd ôl ddiwydiannol de Cymru. Ydy'n cyfathrebu i angerddau ficter yn gelfydd, meddai'r beirniad y prifardd Hywel Gyffyrs. Ydy'n cipio'r gader hardd dydd nawr yn aros amdano ar y llwyfan, y gader wedi'i chreu gan y sair coed Neil Wyn Jones. Cwm Cnoi felly wedi cyrraedd y llwyfan. Ie, Non Evans, meistr y ddefod nawr, sydd ar gwaith ar fraint o gyhoeddi enw'r bardd buddigol. Prifardd Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Sir y Fflint 2016, ydy Gwynfor Dafydd o Ysgol Llanharu, Cylch Llantrisant, Cambarth Morganwg Ganwg.